Wrestling. Belén Wislaro. Familia. Y ahorita le van a bajar sus chelitos. Integrante de la familia. Por ustedes, Jonathan Vega. Y esta noche está marcada a 2 de 3 caídas y límite de tiempo. En la esquina, el arte marcialista Chris Lion. Y en la esquina contraria, integrante de la familia, Jonathan Vega. Y con la máxima autoridad sobre el ring, a tu señal, Cherry. Tiempo, primera caída.
5, 6, 7, 8, 9, luchadores así.
Chris Lion. Y la gente está premiando esta lucha con dinero. Señal que fue un gran combate que nos regalaron Chris Lion y Jonathan Vega. Un aplauso para Jonathan Vega y Chris Lion. Y'all wanna hear that beat, right? Bring that beat back. 1, 2, 3, 4, hit it. Un aplauso para estos dos grandes luchadores. Y un aplauso para Chris Lion y para Jonathan